Pelei mari compuche, pepeñi, pelamien, puenoi. Ta comen ta pequelo de pachitongu. Le moria pia pinta comen pepeñi pelamien. Ayut lenta inche vemeo. Felenga. Y tu aluta in we nengumas. Ta in soiki malta mapudongun. Pupeñi pelamien, como les dije anteriormente, y lo prometido es deuda. Hoy día vamos a ver entonces cómo conjugar un femen o una acción, ¿ya? Pero en plural. Vamos ahora entonces a escuchar estos nuevos tres pronombres que son inchin, que es nosotros, de 3 hacia infinito, hacia miles, ¿ya? Luego tenemos eimen, eimen, y eso es ustedes o vosotros. Y finalmente feingan o feingan, ellos o ellas. Ya, entonces esto es diferente del dual, ahora es de 3 hacia arriba, plural. La forma de conjugar es la siguiente. Entonces, en el caso de in-chin, vamos a conjugar así, yin o in, ¿vale? In-chin. En el caso de eimen, vamos a conjugar así, imen, y feingan, vamos a hacerlo así, y entonces compuche, a ver qué verbo se le ocurre. Vamos entonces con el cantun, que es cantar o practicar el canto, ¿cierto? El cantun. Vamos a decir el cantuin, ¿ya? Que es entonces nosotros, ¿cierto? Todos, de 3 o más para arriba, cantamos. El cantuimen, ustedes cantaron. Y el cantui Felei pupeñi pulamien. A ver, vamos a hacer otro más. Vamos a hacerlo con el verbo alkutun, que es escuchar, ¿cierto? Entonces así, cantar, escuchar. Felei alkutun. Vamos a decir alkutuin. Nosotros escuchamos. Alkutuimen. Ustedes escucharon. Y alkutui, ellos o ellas escucharon. Felei compuche pupeñi pulamien. Feinga, nosotros ya conocemos cómo se conjuga en singular, en dual y en plural, y de aquí para adelante tenemos que empezar a armar frases y a conjugar verbos que vayamos conociendo y escuchando. Peu kayal pupeñi polamien, peu mañan taman nazumal, tatupache dongu, peu koliain kanen umasmeo. Peu kayal.